أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь билгалдаьккхина: «اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان». Везан Дела, ШаӀбан беттах, Раджаб беттах беркат де аьлла, беркате бутт хилар гойтуш Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина. Зайд кӀант Умамат хилла, Дела реза хуьлийла цунна, цо цхьана дийнахь Пайхамаре хаттар дина: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан Элча», аьлла. «لم أراك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان». ХӀай Делан Элча, оцу ШаӀбан баттахь санна, кхиболу беттанашкахь марханаш кхобуш ма ца го аьлча. Пайхамаре догӀу цецъяьлла хилла иза, ШаӀбан баттана чохь даимана марханаш кхобуш. Пайхамаро аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وذلك», и ШаӀбан бутт марха кхабар хӀун ду аьлча, «شهر», бутт бу иза, «تغفل فيه الناس», наха гӀофал хуьлуш, шен чохь бутт бу иза аьлла. ТӀаккха шен чохь нах гӀофал хуьлуш бутт бу иза, гӀофал бохург ду аьлча, кӀадо еш, мало еш, «وذلك يغفل الناس فيه». Шен чохь марха кхабар, тӀаккха мелла а догӀу кхаба тӀе ца дуьтуш, иштта наха догӀу мало еш, кӀадо еш бутт бу иза аьлла. «فهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين». И ШаӀбан бутт хӀун бутт бу аьлча, Пайхамаро тӀаьхьа тӀебикхий билгалдаьккхина, шен чохь вай еш хилла Ӏамал, Ӏаламаш кхобуш кхиош волчу АллахӀ Далла тӀе хьалабоьду бутт бу иза аьлла. Вай мел еш хилла Ӏамал, масала, багахь марха а долуш, доьшуш хилла Къуръан, деш хилла азкараш, деш хилла ламазаш, ерриге Ӏамал догӀу, шен чохь Далла тӀе хьалоьду бутт бу иза. «فأحب», аьлла Пайхамаро, тӀаккха шена лиира, шена дийзира, «أن يرفع عملي وأنا صائم», шен багахь марха а долуш, шен Ӏамал Далла тӀе хьалаьцна хила лиира аьлла. Оцу ШаӀбан баттана чохь Делан Элчано даимана марханаш кхобуш хилла, иза сецдаьлла ду вайна билгал гуш ду иза. Кхечу хьадисехь Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, Элчан сахьабичо тӀаккха билгалдаьккхина иза: «ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم شهرين متتابعين إلا شعبان ورمضان». Цо боху аьлча, шена Пайхамаро тӀаьхье хьалхе ши марха бутт кхобуш байна ма бацара шена ШаӀбан, Рамадан бен аьлла. Иштта марханаш кхобуш хилла ШаӀбан баттана чохь. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь билгалдаьккхина: «إن الله ليطلع», аьлла цо. ТӀаккха «في ليلة النصف من شعبان», оцу ШаӀбан юккъе баханчу хенахь, бутт юккъе баханчу хенахь, оцу 15-чу буса, масала, Делан къинхетам дуьненан стигала тӀе охьабуссу аьлла. Делан къинхетам дуьненан стигала тӀе охьабуссий, тӀаккха оцу баттана чохь марханаш кхобуш берш, оцу буса хьалахӀиттина Ӏамалш еш берш, Къуръан дешийла цо, кхидолу зикр дойла цо, къахьоьгуш болу наха хьокъехь ду иза. Цул тӀаьхьа боху тӀаккха: «فيغفر لعباده», шен лайшна Дела гечдина къинтӀера ма вала аьлла, оцу ШаӀбан беттан базалла еза хенан дуьхьа, тӀаккха цара марханаш кхабар бахьана долуш, цара Ӏамал-Ӏибадат яр бахьана долуш, Делан къинхетам дуьненан стигала тӀе охьабуссий, лайшна гечдеш Делан къинхетам къинтӀера вала аьлла. «إلا مشاحن أو قاتل نفسه», тӀаккха. Ша шен дегӀ динарг иза юкъа воьдуш вац, тӀаккха нахаца дов-тӀом хьагӀ латтош волу стаг вуй, иза юкъа воьдуш вац аьлла. Иштта Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ШаӀбан баттана чохь марха кхабар, тӀаккха деза хилла суннатех ду, баккхийчу Ӏеламнаха, тӀаккха имам ШафиӀичо, РафиӀис, Рамлис, Ибн Хьаджарс, тӀаккха Нававис, тӀаккха иштта СуютӀис, тӀаккха иштта ГӀазалис, баккхийчу Ӏеламнаха, авлияаша цара сацам бина, иза цхьа шеко йоцуш, тӀаккха буьзна бутт кхабар суннатех хилар. И хаза хилар, Элчан суннат хилар. Кхин хӀума ца хилча, ШаӀбан, тӀаккха Раджаб, кхидолу дийнаш билгал ца даьхча, Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, муьлхха суннат ламаз кхабар хьокъехь ву аьлла. Муьлхха суннат ламаз бохург ду, марха бохург ду аьлча, цӀе тоьхна а доцуш, масала, хӀокху дийнахь, иза дийнахь бохуш. «من صام يوما تطوعا في سبيل الله», аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан дуьхьа цхьа суннат марха кхаьбна хилла волу стаг, цхьанне хӀара де, и де билгалдаьккхина а доцуш боху вай. Масала, ШаӀбан, я Раджаб доцуш, масала, я Ӏашура де доцуш. Муьлхха суннат марха боху кху я? «باعد الله وجهه عن النار 70 خريفا», аьлла Пайхамаро. Цунна дегӀ АллахӀ Дала жоьжахатин гена доккхур ма ду, 70 шарахь некъ бен заманна. 70 шарахь адамо мел некъ бийр бара гӀаш дӀавахча. Оццул догӀана АллахӀ Дала муьлхха оьрсийн маттахь простой суннат марха дуй, и марха кхаьбча, тӀаккха Дала оццул жоьжахатин гена воккхуш ву иза аьлла. Марха кхабар, «والصوم جنة», аьлла, цо массо а вочу хӀуманах хьо ларвеш ду марха, хӀунда аьлча хьан дегӀана гӀийла, мискалла дагайой цо, хьан дегӀана Ӏамал-Ӏибадат догӀана хӀайтта аьлла хуьлуй цо хьан дегӀ. Цундела еза Ӏамал ю. Кхана догӀур долчу къематдийнахь вай кхобуш долу мархаша шафаӀат дийр ду аьлла Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, «إن القرآن والصيام يشفعان لصاحبه», аьлла. И Къуръано кхобуш долчу мархано догӀуна, марха кхобучунна, и Къуръан доьшучунна шафаӀат дийр ду аьлла. Хьенех, минех вара, дуьнен чохь догӀуна, дийнахь марха кхобуш вара, буса Къуръан доьшуш вара иза аьлла, оцу мархано, оцу Къуръано вайна шафаӀат дийр ду аьлла. Иштта Аллах субхьанаху ва таӀала вайна элчан умматанна совгӀатана баийтина бу Раджаб бутт, иштта ШаӀбан бутт, иштта Рамадан бутт. Цундела и ши бутт кхабар суннатехь ду, тӀаккха хаза хуьлийла, хастаме хуьлийла, ялх ю и кхаьбча. Дала мукъ лахь, цхьа шеко йоцуш, элчан суннат денъярх, элчан суннат тӀехь чӀагӀвеллачун хир ву иза. Иштта цхьа шеко йоцуш, кхана догӀурчу къематдийнахь Пайхамаро оцу хьадисашкахь билгалъяьккхина юьззина йолу ял шена хьаоьцур ю цо. Веза хилла Дала и беттанаш кхаба ийман, могушалла лойла вайна, Аллах Дала вай мел лелочух къобалдойла, Аллах Дала вай мел лелочух шен дуьхьа дойла, Дала тӀаьхье беркате йойла.